بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Дерсни башлагъынчы, Аллаху Тааланы къудрети бла бюгюн ахыр кюнюбюзню бошадыкъ, ораза кюнюбюзню Аллах кеси къабыл этсин. Тамбла кюнюбюз, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, яумуль джаиза деб алай айтхан. Ол кюннге саугъа берилген кюн дейди. Къыямат кюн тюл, оразаны тутхан адам, Аллах айтса, ораза тутхан ючюн мёлекле бла Аллаху Таала мёлеклеге соргъан этеди дейди. Не болду? Мени къулларым, ораза тутхан адамла не излейдиле деген сагъатда, ашдан, суудан, къалгъан затладан кеслерин тыйгъанла, эм да сенден кечмеклигинги излейле, джаннетни излейле деген сагъатында, биреулен ишчиде биреу иш этген сагъатда не этерге керекди иш берген адам деб, Аллаху Таала алай сорады дейди мёлеклеге. Да ишин толусу бла тёлерге керекди десе, ол сагъатда айтады: «Сиз да шагъат болугъуз, — дейди, — мен толусу бла аланы гюнахларын кечдим», — деб алай айтады дейди ораза тутхан адамгъа. Ол себебден Аллаху Таала бизни аладан этсин барыбызны да. Яумуль джаиза деб неге аталгъанды? Саугъала. Къыямат кюн, тамбла айт кюнде, Аллах айтса, джолгъа чыгъыб, намазгъа келген сагъатда хар орамда, дейди, мёлекле джыйылыб, хар орам-орамда джыйылыб, орам башында, дейди, ётген адамгъа саугъа берликле, дейди. Мёлекни саугъасы не затды? Аны саугъасы сюйюмчюсюдю Аллаху Тааладан, кечмеклик болгъанды. Аны ючюн айтханды Файгъамбар алейхиссалату уассалам: «Айтха бир джол бла барсагъыз, ызыгъызгъа къайтхан сагъатда башха джол бла къайтыгъыз. Нек десенг, мёлекле ары баргъан сагъатда да, ызгъа къайтхан сагъатда да шагъатлыкъ этерча», — дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себебден тамбла аллай кюнюбюзде, Аллах айтса, Аллаху Таала саугъаладан бизни да къуру къоймасын. Кетген дерсибизге келгинчи, барыгъызны да алгъышлайма. Аллаху Таала оразабызны барыбызны да Аллах кеси къабыл этсин. Муслиманланы барысын да Аллах кеси къабыл этсин. Дуаларыбызны Аллаху Таала оразада да, оразаны тышында да, къачан да, къайда да этген дуаларыбызны джашауубузда Аллаху Таала къабыл этиб, дуниябызгъа да, ахыратыбызгъа Аллаху Таала кеси сакъласын, Аллах. Кетген дерсде Куввират сураны башлагъан эдик да, Аллах айтса, «Иза шшамсу куввират», кюн бурулса, неда баш тёбен айланса, неда ючюнчю магъанасында джукъланса дейди да. Джукъланнганны юсюнден, къалай боллугъуну юсюнден, Аллах айтса, кетген дерсде хапарын айтхан эдик аны. Бюгюн дерсибиз «Ва иза ннуджуму нкадарат». Джулдузла да, дейди, тёгюлселе, дейди. Инкидар дегени араб тилде джулдузла тёгюлгеннге айтылынады. Бир магъанасы. Что интересно, джулдузла тёгюлген деген магъанасыча араб тилде инкидар деген затны джукъланнганнга да айтылынады. Джаннган зат джукъланса. Сёз ючюн, кёзюгюзде, Аллаху Таала Къуранда хапар айтхан сагъатында, сёз ючюн, быллай затланы гитчеден уллугъа айтыучан хаман. Гитчеден уллугъа барады да. Быллай этсе, быллай этсе, например, аракъыны харам этген сагъаты. Ууакъ затдан айтыб, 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 тохтамагъанларында ачыкъ харам этеди. Аны кибик намаз да гитчеден уллугъа баргъанды. Хар зат джорукъла, биринчи гитчесинден башлаб уллусуна. Сора джаханимни юсюнден айтхан сагъатда да Аллаху Таала Къуранда биринчи къарыусузурагъына, не джаханимни къайсы бир да къарыусуз деб айтыргъа мадар джокъду. Биринчи джаханим, андан ачысындан, андан ачысындан, джаханимни ичинде не боллукъларыны юсюнден айтады. Джаннетни юсюнде барса да, биринчи гитче дараджалары, андан ары да уллудан уллу дараджалары Аллаху Таала айтыб барады. Амма былайда Аллаху Таала «Иза шшамсу куввират ва иза ннуджуму нкадарат» дейди. Биринчи айны, кюнню айтады да, андан сора джулдузланы айтады. Ол сагъатда миллетге кёре джулдуздан эсе кюн уллу кёрюннгенди. Алайды да, сёз ючюн. Ол сагъатда миллетге кёре кюн ол джаратхан зат, джулдуз къайда эсе бир чыракъды. Даже сахабала, Аллахны разылыгъы алагъа болсун, алада неме болмагъанды да, биздеча ол микроскопла, телескопла, затла, аллай затла болмагъан, къарарча. Ол кеси тюшюннгенин, кёргенин айтханла. Ала не дегенле, ахыр заман болса, дейди, немеден келеди. Бу Къатада радияллаху анху Ибн Аббасдан айтхан эди, дейди. Къыямат кюн болгъан сагъатда «إذا النجوم انكدرت» дегени, ол джулдузланы тёгюллюклери деген магъанасы, дейди. Ол да джулдузла, дейди, Аллах, нюрлю бир сынджырлада тагъылыб туралла. Аны да нюрлю мёлекле тутуб туралла, дейди. Сора аланы тёгюллюклери аны ючюндю, Исрафил биринчи кере сызгъыргъан сагъатда джаны болгъан киши да къаллыкъ тюлдю да, ол мёлеклени да джаны алынныкъды да, джаны алыннгандан сора джулдузланы тутхан да киши боллукъ тюлдю, джулдузла джерге тёгюллюкле, дейди. Сёз ючюн, ол сагъатха кёре алай айтылгъанды, сёз ючюн. Амма джерге келиб тиерикми, тиерик тюлмю, аны Аллахны билиминдеди къалай болгъан. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хадисинде барды, Аллахны саламы анга болсун. Къыямат кюн болгъан сагъатда, дейди, джулдузла орнундан тайыб, джерге келиб тиерикле, джети къат да джерни тюбюндегилени къыйнарыкъла, ала къыйналгъандан сора, къыйналыб, дейди, инджилген этерикди ол зат, дейди. Ала инджилгенден сора, дейди, джерни юсюндегиле да инджиликле. Муну магъанасы не болгъан, Аллах да билген, Файгъамбар алейхиссалату уассалам бу смыслда айтады. Амма биз бусагъатда 21-чи ёмюрдебиз, сёз ючюн. 21-чи ёмюрде Къуран деген зат, Аллах Тааланы сёзю, хар ёмюрге да келгенди да, сёз ючюн. Ол къуру 1400 джыл мындан алгъа къурейшлилеге тюшмеген. «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Биз сени, дейди, дуниялагъа барысына рахмат бла джибергенбиз. Как ол заманда дуниялача, и боллукъ дуниялагъа да ары да кирелле. Сора бусагъатда наукада къарагъанынг болса, бизни джашагъан джерибиз солнечный системагъа киреди да, сёз ючюн. Солнечный системабыз да бир галактиканы ичиндеди. Ол галактикада не дейле? Milky Way дейле, башха тюрлю алай. Млечный Путь, ол да галактиканы ичинде бир зат. Ол себебден 1999-чу джылда учёныйлени достигать этгенлери, бу телескопла бла къараб джеталгъанлары, чыгъаргъанлары, дейди, 100 миллион, 100 минг миллион, яни 100 миллиард деген магъанада ол, 100 минг миллион галактика чыкъгъан. Хар галактиканы да ичинде, дейди, 100 миллиард джулдуз бар, дейди. 100 миллиард джулдуз, дейди. Биз солнечный системаны ичинде джашайбыз да. Энди аны уллулугъуна къарайыкъ, сёз ючюн. Ай бла бизни арабызда, кюн бла айны арасында 1 секунд солнечный, неме, секунд бар, скорость. Бир скорость секундха света, солнечный тюл, света. Бир скорость света 1 секундха ненча километрни барады, сёз ючюн? 1 секундха свет 300 тысяч километров в секундха джетеди. Сёз ючюн, джер бла айны арасында 1 секунд расстояние бар световых. Джер бла айны арасында 1 секунд бар. Сёз ючюн, 1 секундха 300 тысяч километрни джетеди. Расстояниясы олду. Джер бла кюнню арасында 8 минут общий, вай, андан да асламы дейле, 8 минут световых барды. Вот, 8 минут световойну 60 секундха, 60 секундда 60 минутха этди да, анда минутлагъа бир сана, ненча расстояние бар, ненча миллион километров расстояние кюн бла джерни арасында. Солнечный система, галактиканы бир къыйырындан бир къыйырына дери световой скоростьда 13 сагъат световой бар, дейди. 13 сагъат. Бизни галактикабыз бир джанындан бир джанына, дейди, биз солнечный системаны айта турабыз да. Ол солнечный система галактиканы ичиндеди. Ол галактиканы да, дейди, бир джанындан бир джанына дери расстояниясы 150 тысяч световых лет, сёз ючюн. 150 тысяч световых лет, сёз ючюн. Бизни галактикадан узакълыгъы башха бир галактиканы алгъанла да, ол арабчасы маръатун мусалсала деб алай айтылады. Айтыргъа, чырмалыб тургъан тиширыу деб алай айтылады. Аны орусчасы къалай болгъанын мен айталлыкъ тюлме, сёз ючюн. Ол галактика бла бизни галактиканы арасында, дейди, 2 миллиард световой джыл бар, дейди. 2 миллиард световой джыл бар, дейди, расстояние. И аллай галактикала, сен кёзюнге кёргюз, 100 тысяч миллионов, 100 миллиард галактика барла, бир-биринден алай узакъ болгъан. Ма ол затла барысы кёзюнге джаныб тургъан. Энди муну айтыб барсанг, учу-къыйыры джокъду. Немелени да, научный джанын айтыб барсала, сёз ючюн. Аллай бир зат кёзюнге кёргюз, Аллах Таала джандыргъан этген аланы барысын. Сёз ючюн, бир къауум джулдузла, джулдузла деб не ючюн айтады? Биз сагъышыб ол сагъатда кюндю деб сагъыш этгенбиз да. Бир къауум джулдузла бизни кюнден миллионлагъа уллула. Бир-эки тюл, миллионлагъа уллула. Бир къауум джулдузла бизни кюнюбюзден Миллионлагъа, сен представлять этемисе ол немени, ол величинаны, сёз ючюн. И Къуранда айтханлай: «وكل يجري إلى أجل مسمى». Андан да сейири, ма бу джулдузла, галактикала зат тохтамайдыла. Учуб баралла. Бир джерде тохтамайдыла да. Аллах джаратхандан башлаб, джаратхандан башлаб бюгюннге дери, къыямат кюннге дери учуб баралла. Сен ол пространствону кёзюнге кёргюз, къаллай затды ол, сёз ючюн, ол пространство. Къаллай бир пространство бар, и аны иеси, аны джаратхан Аллах Таала. Сен кёзюнге кёргюз ол, аны ол величиясын, аны адамны акъылы алмазча затды ол, сёз ючюн. Биз гитче, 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 Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде алай айтады. Биринчи кёк, дейди, Файгъамбар алейхиссалам хадисине тынгыла. Биринчи кёк, дейди, экинчи кёкню къатында пустыняда бир букъучады дегенди. Пустыняда, пустыняда ненча зыгъыр бар? Бир зыгъырчады дегенди. Экинчи кёк да ючюнчюню къатында пустыняда бир зыгъырчады, дейди. Ючюнчю да тёртюнчюню къатында, тёртюнчю ючюнчюню къатында, бешинчи да тёртюнчюню къатында, алтынчы да бешинчини къатында, дейди, джетинчи да алтынчыны къатында. Сен энди биринчи бла джетинчини разницасына къара, къалай болуб. Сёз ючюн. Быллай затланы Аллах Таала джаратханда, сёз ючюн. Сора мен анга сейирсинеме. Къайда эсе гитче бир планетачыкъда, къайда эсе бир гитче адамчыкъ. Мен Аллахха ийнанмайма деб. Сен ёмюрюнг окъума, ёмюрюнг ол джерде джашаб тур. Былай бир вечный зат болуб, сёз ючюн да бир иш да. Бюгюн тууду, тамбла алдыла, кетдиле къабырлагъа, сёз ючюн. Алайды, аллай къысхады. «إن يوما عند الله كألف سنة مما تعدون», дейди да. Аллах Тааланы аллында бир кюн, дейди. Бир кюн сиз 1000 джыл бла санагъанчалайды, дейди. Аллахны аллында бир кюн биз 1000 джыл санагъанча бола эсе кюн, аны да 24 сагъат этмейин, 12 сагъат этсек, ол сагъатда 1 минут, джашла, 85 джыл болады. Как раз бизни джашауубуз. 85, 1 минут джашагъанса сен, аны да эки бёлгенинг болса, 24 сагъатха, джарым минут, 85 джыл джашагъан адам джарым минут джашагъанчалай болады, сёз ючюн. Сора ол адам да, ол неме заманчыгъы бла, ол ёмюрю бла. Алай джаныуарла барла, сиз билесизми, бабочкала барла. Тууду, учуб келиб къонду, ёлдю. Ол да ёмюрю. Тууду, чыкъды, учуб келиб бир джерге къонду, ёлдю. Ол учуб келиб къоннгунчу кесини башха тюрлю плодха тюбеб, алайда ол бир-бирлерине къошулуб, ызындан юзюк къоюб, алай ёледиле ала. Сен кёз, ол бизни кёзюбюзге къысха неме кёрюнеди да, асыры дженгил. Ол, аллай къысха заманнга къалай ёлюб къалады? Бизни джашауубуз андан да къысхады. Башха затлагъа кёре, сёз ючюн. Ол себебден Аллаху Тагъала бошуна айтмагъанды биринчи кюнню, аны ызындан джулдузла дейди. Джулдузла намного уллула кюнден эсе. Миллион къатлагъа уллу джулдузла барла. Ол себебден бу адам къураяллыкъ зат болмагъанды бу китаб. Адамны акъылына келген зат болмагъан. Тем более ол заманлада адамлагъа. Не джулдуздан хапарлары болгъанды, не айдан хапарлары болгъанды. Хапарлары болгъан не андан да, не андан да. Ай бла, джулдуз бла кюрешгенле джангыз гадать этерге, хыйны этерге, муну ол джулдуз, муну джулдуз. Билгенле ол болгъан джангыз. Ансы, аны теренлиги, ол джулдуз алайдады, бу джулдуз былайдады. Андан терен хапар бил, анда размерлерин, анда расстоянияларын, алай затла не хапарлары болгъан. Алагъа ол сагъатда ол сейир кёрюнген эсе, бусагъатда бизге наука бла къарагъанлыкъда андан да сейир кёрюнеди бу затла, сёз ючюн. Амма Аллаху Тагъаланы айтхан затлары, барысы да кёзюне кёз, айтхан затлары Аллаху Тагъала Къуранда айтады да: «إن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين», дейди да. Сиз, дейди, мен тюшюрген сурама сомнениягъыз бар эсе, дейди, келтиригиз точно аллай бир сура, дейди. Келтиригиз, дейди, бир сура. Башха аят айтады, бир аят келтиригиз, дейди. Бирин да келтираллыкъ тюлсюз, бир-биринге ашыкъ болуб къалсагъыз, дейди, кёлюгюз. Барыгъыз да. Бир акъылда сагъыш этсе да, адам баласы да, джинле да бир-бирлерине къошулуб, биреулен сагъыш этгенча. Кёзюне кёз, ол къалай? Бусагъатда не зат дейле адамла, эки адам бир-бирин ангыласа, дунияны барысын алгъа дейле да, психологла не дейле? Эки адам бир-бирин ангыласала, 100%, сёз ючюн. Бир-бирин ангылап. Ичлеринде хыйлалыкълары да, харамлыкълары да, не затлары да ичлеринден тас болуб, экисин былай таза халда бир-бирин ангыласала, саулай дунияны аллыкъла деген ала. Нек десенг, аллай кюч болады, эки адам бир-бирин ангыласа. А юч адам ангыласала, къалай болады? А сен кёзюнге, Файгъамбар алейхиссалату уассалам заманында ненча адам бир-бирин ангылагъанла? Ненча адам бир-бирин ангылаб, аны ючюн джайылгъанды дин, бир-бирлерини арада, «ونزعنا ما في قلوبهم من غل إخوانا على سرر متقابلين», дейди Къуранда. Биз аланы джюреклерини ичинде, дейди, ёшюнлеринден ол басыныб тургъан гъил деген аманлыкъны, дейди, аманлыкъны аллыкъбыз да, дейди. «إخوانا على سرر متقابلين». Джаннетде, дейди, ол сагъатда ол ичинде хылымылыкъ барысы да кетиб, къарнашла болуб, къууанчда джашарыкъла, дейди. Ичингде ма бу хылымылы зат кетсе, зарлыкъ, тарлыкъ, ачыу, неме, дерт-мерт барысы да тайса, джашау бир тюрлю кёрюнеди адамгъа. Ол насып болады. А ол зат ичингде тургъан сагъатда сеннге насыпны кёргюзтмейди, джашауунгу эриши кёргюзтген да ол затды. Аны ючюн айтады Къуранда Аллах Тагъала, барынг, дейди, саулай адам баласы, ала бла да бирге джинле, дейди, бир акъылда сагъыш этселе да, келтираллыкъ тюлсюз деген быллай сура. Ол себепден Аллах Тагъаланы кесине махтау болсун, сёз ючюн, кёзюгюз, ол мазаллы немени, галактикаланы, планеталаны биз билмеген да къаллай бир зат барды, аны сёз ючюн. Ол аллай бир затлагъа Аллах Тагъала джаратхан да этиб, хар бирине бирер функцияны да бериб, сёз ючюн, ол функцияларына да контролировать этиб Аллах Тагъала, аны бла да къалмай, аны ичинде не бар эсе, адамын да, хайуанын да, биз билген да, билмеген да бар эсе, барысына да вмешаться этиб тургъан Аллах Тагъала, кёзюгюз, бир кереге джокъ этиб къояды ол затланы барысын. Сен кёзюнге кёргюз, бизде къалай болады. Биреулен, аллай китаб бар, билесиз, Рекорд Гиннесса деб. Рекорд Гиннессагъа кимле тюшелле? Самые-самые, да, не тюрлю областьда, да, сёз ючюн. Стройкада болса, самый кючлю стройка, спортда болса, самый кючлю спортда, къайдам. Шхуурда болса, эм кючлю шхуурда, ала кирелле. Сора адам эм кючлю затын этгенден сора аны ояргъа кёзю къыямыды? Сёз ючюн, бир кючлю юйню ишледи. Деменгили, бай, багъалы затланы этиб, этгенден сора, джукъ да тюлдю деб, оюб къояргъа кёзю къарайды. Огъай, нек десенг, джашауу магъанасыз ол. Саулай джашауну ангылашыргъа. Аллах Тагъалагъа джукъ да тюлдю. Джаратдымы? Джокъ этди. Аллах Тагъала къыйналмайды, терлемейди, инджилмейди ол затны юсюнде. إذا أراد شيئا فإنما يقول له كن فيكون. Аллах Тагъала затны излесе, джангыз дейди, бол дейди. Бол деди, ол болгъан этеди. Аллахны башха, Аллах деген, Аллахны ангыларгъа излеген Аллах ма быллайды, сёз ючюн. Ол себебден биз ма бу гитче затчыкълагъа, бизге бу къудуретни ичинде, бу джулдузланы, бу мёлеклени, ол затланы ичинде биз гитче бир затчыкъланы джаратханды Аллах Тагъала. Ол гитче затчыкъла, адамчыкъла да Аллах Тагъаланы эсгериб, Аллаху Тагъалагъа бойсунуб, анга къуллукъ этсе, насыбыгъыз ёмюрлюкдю, дейди. Ёмюрлюкдю, джаханимден, дейди, эм ахыр чыкъгъан адам. Кёзюгюз, эм ахыр джаханимден чыкъгъан адам келиб джаннетге кирсе, дейди, орун табмайды, дейди, кесине. Сора ызына къайтыб келеди, дейди, я Аллах Тагъала, меннге орун джокъду былайда, дейди. Сора алай айтса, дейди, Аллах Тагъала айтады мёлеклеге, элтигиз да кёргюзтюгюз аны орнун къалайда болгъанын, дейди, ол адамны. Сора алыб барыб, дейди, орнун кёргюзтгенлеринде, дейди, ол джаханимден эм артха чыкъгъан адамны джери, дейди, биз джашагъан джерден эсе 10 кереге уллу боллукъ деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Бусагъатда топуракъ ючюн ненча адам кесед бир-бирин, сёз ючюн. Адам туугъанлы бери бир-бирин соялла топуракъ амалдан. Гитче джерчик ючюн. Ма бу джер, дейди, 10 кереге уллу боллукъду бир адамны джери бу джерден эсе, джаханимде эм артха чыкъгъан адам. А джаханимге алгъа кирген адамланы уа, Файгъамбар алейхиссалам къатында тургъан адамла уа, Иллийинде тургъанла уа, Фирдаусда тургъанла уа, сёз ючюн, къаллай байлыгъы, къаллай насыбы, къаллай джери, учу-къыйыры, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтханлай: «ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر». Адамны кёзю кёрюб сыфатлаялмагъан, къулагъы эшитиб сыфатлаялмагъан, джюрегине представлять этиб, кёзюне кёргюзталмагъан аллай бир зауукълукъ боллукъ, дейди, анда. Ол себебден, джашла, Аллаху Тагъала ол зауукъладан зауукъланыргъа Аллах кеси насыб этсин. Эм эгеси не зат десенг, Аллахынгы таныгъан. Аны таныгъандан уллу насыб джокъду. Джаннетни баш немесинде, дараджаларында Аллаху Тагъала не зат дейди? Не затны? Энди джаннетни алыб бошагъандан сора, тюшгенлеринден сора, джукъ немегиз бармыды, кереклигиз бармыды деб соргъан сагъатда, огъай, Аллах, сеннге разыбыз дегенде, огъай, мен сизге андан да юсюнде сизге зат берликме деб алай айтады, дейди. Джаннетден да ашхы бир затны берликме мен сизге деб алай айтады. Ол сагъатда сейирсиннген этелле, мындан ашхы не боллукъ дегенде, Аллах Тагъала айтады, дейди, кесими разылыгъым деген. Аллахны разылыгъы, сен кесинг, кесими разылыгъым деген Аллах Тагъала. Джаннет да, ол да, бу да, бир зат да тюлдю Аллахны разылыгъыны къатында. Сёз ючюн, бир къауум алимле айтханла, я Аллах дегенде, джаханимни эм тюбюне сукъсанг да мени деген, джюрегимден сени сюйюмюнг тас этмесенг, ол меннге джаннетди деген. Джюрегимде сеннге сюйюмюм тас болмаса, главное, дейди, ол меннге джаннетди, дейди. Аны магъанасы неди? Переносный смыслда айтады да. Значит, аллай бир сени сюйген этеме, дейди, ол сюйюмге сакъма дегенлиги. Къоркъгъан этеме, ол сюйюм джюрегимден тайыб кетеди деб алай, аны айтханла да, Аллах айтса. Аны бла былайда тохтайыкъ, экинчи аятны алдыкъ, Аллах айтса. Айтханыбызча, эндиги ыйыкъда, ыйых кюн ашхамдан джассыгъа дери бу сураны, неме, эндиги аятдан башларбыз. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.